Petit à petit, je m'amenuisais. Meubles en morisier, pieds cassés, verres moulus, trouvez-moi un ébéniste. Petit à petit, je m'amenuise. Homme humilié, mâchoire et pieds brisés, gisant dans la baignoire. Plancher raboté, feuilles de papier coincées. Voir les allusions aux alluvions. Bibliothèque au fond de la gorge. Ressources inépuisables. Saisir le papier, bientôt y mettre le feu. Affalé, cabossé, au seuil de ton palier, maintenant j'entre à reculons. Dans la biosphère, les vaches à lait blanches et jaunes couvent les œufs et le pognon. Ne plus aller aux putes, rabot gris, mains bleues, pieux en or massif, trouvez-moi un rat blanc. Dis-moi où tu en es de tes ressources halieutiques. Des bulles dans ton bain, et prends-toi enfin en main. Oiseau excité au printemps exige d'être concentrique, exige d'être parfois comique. Les critiques s'agrippent sous la peau de mon chien, veine du Labrador, brille, rivière canadienne. Recueil de peau, poésite. J'ai dépecé l'humanité, imaginé les plus belles femmes se lavant le sexe. J'ai dépecé l'humanité, imaginé les plus belles femmes au déjeuner les doigts dans le nez. Je t'ai tatoué, je t'ai boulé, le jus qui coule de ton cercueil va me servir en politique, à en faire un parfum. Canard laqué et bien grillé, cochon de lait et pris de panique, invité au méchoui. Tu t'es écorché, tu t'es blessé, avec du mercurochrome, je tente de recoudre tes atomes. La couleur de ta peau, la douceur de ta peau, innocence de ce fardeau que tu portes comme un drapeau. Recueil de peau, poésite. Mouton à canine rumine dans les alpilles. Loup blanc à poils frisés retrousse les babines. Facebook montre son cul à la chèvre. Bergerie numérique. Alpage en favori, manque de neige en avril, insomnie difficile. Saute mouton à canine, bergère virée cette année. Maître Seguin réveillé et désolé. Montagne en gésine, où courent les loups en résine. Silence des agneaux, candida ou suicide. Fourrage en terrine manque cruellement de protéines. Mouton à canine, à pas de velours se dandine. Bêlement la lune, louvoyant et obscur. Le méchoui des étoiles échoue dans le noir. Les sommets avides dérobent le pic de pollution. Le soleil dans la nuit s'ennuie du troupeau. Mouton à canine se fout royalement du couteau. Tâche la poule, plume le buvard, mouille le poisson, abreuve le hérisson, noircit les pales de l'hélico, sans remords, sans regret, traverse la vie, brouille les pistes, fais gaffe à ton abscisse,
congédie le passeport, étudie les passes montagnes, enjambe les sommets, traverse la frontière, déplie tes genoux, range tes pantoufles, sans aucun effort tu es beaucoup plus fort, plonge dans la couleur noire et n'oublie pas de rôter à heure régulière, ouvre ta maison, invite les voleurs et réincarne-toi enfin plus de 1000 fois. Alors, accroché au grillage, mutin, avalant la poussière, pèse sur l'homme libre à queue de serpent. Décourage les PV, homme à poigne, femme à barbe se rase d'ocre et de sang, la poule. Échelles inversées montrent le chemin. Poids, poutre, fille pixel débarque le frelon. Elle est au téléphone. Boum, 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 bas, cœur bas, occipital, vacances au Népal, mémo mémorisé. Humoriste à la ruche, on préférera les abeilles, dormir, enjamber le kayak. La greffe a pris, râteau à vapeur déballonne le tout. On voit mourir les accordeurs. Piano en bois bien droit, œil, doigt, d'or, dîne, pouraillon, plastifon, scanasse, barboteuse, biflon, fagurel, estafanon, potric, maliqueur, bonjour peuple roumain. Minimaliste minimalise la liste, roi des mangues, et à qui profitent les banilons? Poisseux, homme ou cadavre, Solange s'apprête, mélange ses cheveux à ma purée, saut de l'ange de Solange à la piscine du quartier. Plongeon carpé, pointe des pieds, touché, Solange habille le gosse en lui faisant des bosses. Doigt dans l'encre, fleuve sous la pluie, Solange avance sur la poutre, écrase la rouille et mandate un vieux clou pour baliser le toit. Des voix romaines coulent dans mes veines. Les légionnaires envahissent mon corps. Au col de Panissard, j'ai la valve pulmonaire qui s'emballe. Les fils de Rome hors d'Italie se passent volontiers d'un lit pour se faire sucer le long de la Via Domitia. Voix du conquérant à la froideur rectiligne qui s'enfonce sans répit dans le cul des jeunes filles venues d'ailleurs. Posées là en bornes humilières, en machines à sous, dont les canalisations en plomb intoxiquent Narbo Martius, qui transporte du carburant aux riches villas romaines. L'Espagne cultive son raisin et la Grèce lui propose ses lignes graphiques. Amis archéologues, armez-vous de courage avec du goudron et broyez enfin les os de ces hommes nouveaux qui se prennent pour Néron mais qui n'ont pas le courage d'incendier la ville sur la montagne pelée, nous obligeant à baisser la garde. Bientôt, ils feront de nous. Ils feront tomber nos glaives en souvenir du temps où nous étions centurions, nos tuniques et nos cuirasses empêtrées sur ce chemin de liberté. Dans le chariot chaotique, nous avons frôlé le mur pensif qui s'est réveillé. Il a interrogé la bête bleue. Elle s'est mise à rire de cette olympiade d'un nouveau genre en nous lançant son javelot. Des voix romaines coulent dans mes veines.
Des troupes se transportent hors de mon corps, en me laissant un sentiment amer et de dégoût. Chair humaine,